Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mujlisa surar kimotdar báiyain, onorar muúntu házir ói giyé. Allah beggúnore hefazot rakók. Am Rohingya nam dóriya, Rohingyar hók tuiya, Rohingyar nam loi zindigi guzaraiya beggúnore Allah hefazot gorók, buzibálla toufik douk. Rohingya báiyaindor muúntu de asé hotá yián hoitó saidde. Rohingyattu de asé uggúa dhai ARSA buli hoi Arkanor zobinoré azad goríbolla mehénnot gorédde, fúañti fúañti aró uggúa dhai de asé, macállah, tabarakallah, dehá zar, dehá giyé dekkí. Ó báiyain, zibá ARSU guruf zibá asé, ibá uiththé de aijja 20-50 bosór, 60 bosór tokoribon guzori giyói. Guruf ibáye Rohingyare ki goijjé, ki no goré, Rohingyattu malumat asé. Kiyólla añára nize hóde, ARSU hóde ibáye ki goijjé, ki no goré, ARSUr harakatore, ARSUr mani de asé, nozor di saiyóre zindigi guzari aiccílam ARSUr hédmot loiyóre. Aziya báiyain, ARSUye Arkanor zobinor mazé añáráre de asé bicí bosór, yahá tok ki 10 bosór, 15 bosór endilla tokolif diyé, tarár zoriya 94 lóta, elen 2000, mani de asé 16 aiyé foijjonto óriya. 16 lóta baki ar zonor uore hámla diyum. 16 lóta ze duggún añára duk faiyí, ze duggún manúic Arkanor zobinot kotol óiye, ze duggún maincóttu ziyól hára foijjé, éilla ARSUr zoriya. Rohingya báiyain, onorár Rohingya hísafe Rohingya target gorí de no, onoráre hás hóbor dehái didde. Ei ARSU wala golonot mazé duk honó fukkuilla, fosíngkuilla, aziya, Aikkaiffa, Busidongiya, Rasidongiya, iín no, zeçé ARSU goillé zaga híinor mazé Rohingya ókkolor fiçót sam giyé goi, yahá tok ki, mani pelin sala dito, aiyé, mani de asé, am fafili ókkolore, luntin na seka, héndilla de asé, age to fulic accíl de, Neze ziyán asé, Mongdu elaka Neze border ziyán asé, yíanor mazé. Yíanor mazé, mani de asé, age de asé military fodi no rakkíl, military fúañti fúañti, military ARSU golonor zoriya, military rakonor fúañti fúañti, abar de asé, luntin buli hoi, abar de asé, na seka buli hoi, hoto department bodoli óre cerof illa, Arkanor amanolla Bormar hókumote noiya noiya fouzi ókkol lamail. Kiyór zoriya? ARSUr zoriya, ARSUr meherbanir zoriya, ze Rohingya gune duk faiyí, aziya yad rakó. Ó báiyain, ham aiyó ehón am duk diye, cúk diye, fori felailam, hítara kella dec báñgiyóre decór kuna kuna goille goi, decór kuna kuna giyé goi, hítara de asé ojutot nái, ítara Rohingyar faida gorí no fare, nuksan goille goijjé, ar barahal maf gorá diya za tarare en hoiyóre nizamot 2012 mazé Rohingya ókkolore zeto genocide goijjé, hono kiyé de asé awaz dibolla manúic no accíl. E leça fusa, ziínottú hátiyar nái, bideci buli hoór, ziín niki de asé decór maa boinaindor gorib gonda ailla saiccár fuain ókkole hátiyar dóri, aziya 2016 lóta, 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23 fúñcci giyé añára. Te báiyain, ehónor mazé de asé, ze ARSU iye de asé ze hamot refugee lajin boinné, kella ARSUttú nafosón, ARSAr zoriya manúic iín de asé refugee óiye, hé hoiyóre taráttu nafosón, tará goittó sail, tará gorí no fare. Lajin tará banaibólla, refugee banaibólla, tará dawot di sail. Bormar maincóre dawot di sail, mani 94 refugee óilde refugee inore de asé, masór bicca, gussor bicca, endilla de asé, soilor boska, bout dhoilla dan goríbolla kucíc goijjíl, lasottu de asé, halotore buzí, tará daiyé goi, laji undun duk hosto gorí de asé decót mazé foóñsai foijjé, ar kessú Bangladecót zindigi guzara forer. Báiyain, ín onoráre éti didde, étai didde, kiyólla ín zano, zani baade yó onoráttu yad táa fán. Koumor muúntun uldá de falda hotá nohoiyóre hókkanoré báfibolla dahái didde. Te ítara baade abar zeéttor mazé 94 rifuzi gorí nofaré, ab ehón de asé 2017t ARSAr zoriya rifuzi aigiyé goi, Bormár loi mukabela óigiyoi, duniyar kuna kuna kes uçí giyói. Toi ab ítarattú zolon óigiyé goi ehón. Tará no Arkanor bútore zai farer, ze 600-700 tará de asé, 400-500 ziín niki de asé, Cúnasori, Lemusori, baade Hinsori, eçé bútore ziín niki bosti gorér, beçi fuain loi loiyóre, mani de asé, tará bacá bari goríyore de asé, oçé duiti de, thaim de, ei ítara báiyain baár mullukottú thiañ ai ai háibolla zibá tarár silsila accíl, ibá zeéñttot bon óigiyé goi. Ehón tará baáttu manúic hodún, endilla manúic hodún, bura foijja manúic hodún loiyé dé, ziín niki age ARSAt mazé, ARSUt mazé, mani de asé, zimmadari adai goittó, ARSUt mazé de asé membor accíl, manúic ín decór kuna kuna giyé goi, manúic ínoré tará thani loiyé. Thani loi ab ehón tará de asé, foóila motto de asé rifuzir uore hámla goilló dé. Onorá sál hára gorí de asé buzí faribá, zibá, mani de asé Mohibullah sáb buli hoó, Mohibullaye, mani baárhal ítar zindigi zeikká guzaribó guzarok, rifuzir kemot ai rifuzilla buli Amerikatot giíl besara. Amerikatot zai baade híte de asé, mani zaá balai gorí faijjé faijjé, hé duror mazé tar loiyóre mukabela goríbolla buli, yahá toke Wakaruddinó saiyé, mani Thunkin taráiyo saiyé, hítar loi mukabela goríbolla rifuzir, leder feder manúic buli hoi, ín ó báiyain forai no felaiyó. Baki de asé Kukilin loiyóre, endilla Kukiline boikké dé aññí toré keén gorí fari sai, toré mani zeçé taibi ta, eén ta, oón ta bout hoiyé dé asé. Toi ítar Mohibullar galor hóbor onorá fúinno yó. Mohibullar tó duniyaittú fúrai félaiyé. Cánti ocánti aní don Rohingyar Allar hátot. Baade yó tará de asé honó ekkán holot mazé fáida gorí nofarónor zoriya tará rifuzir kem ziyán asé, kemor uore hámla goijjé. Kemor uore hámla gorí rifuzir kem guñça zali félaiyé tará. Eçé ARSA asé en hoiyóre. Eçé ARSA ye ocók gorér en hoiyóre. Edúkkun maa bóinain, edúkkun de asé mozulum ókkol, gura gura fuain ókkol endilla zulumor cikar ói giyé goi, endilla de asé cíte bane de asé hoto tokolif faiyé tará. Hoto tokolif faiyé, ze tará duk fa tará hoi fare dé báiyain, añára tó cúkkot así, añára keéngorí dukkór hóbor hoiyúm. Toi tará duk faiyé illa de asé ARSAr mani ducmoni hásel goríbolla buli ARSU walaye, de asé kem ókkol fúrai di félaiyé. Fúrai di félai ab ehón de asé ARSU wala loi, ARSA wala loi ducmoni zetót boinné, ARSU walattún de asé Bangladecór mazé kuwot asé, Bangladecór manúic kinne asé, Bangladecór endilla ref ogaira, boro boro ofisar ogaira, ítarar loi konekcon asé, taalukat asé. Ó báiyain, noiya uggúa Bormáttu aníle ab ehón añára Saudi Arobot así ya. Saudi Arobot así de aññí de asé Saudi Arobor endilla, alhamdulillah, endilla de asé edara ókkol siní, edara ókkol zaiyóre awaz di zani, hotá hoi zani, tarár zuban loiyóre. Uggúa noiya manúic aibó de íballa, híba ki añár loi faribó né? Honodin nofaribó. Híbar hotá fúnibo né náki añár hotá fúnibo? Añár hotá fúnibo, kiyólla aññí híbar zuban zani de tálla. Toi ab ehón aiyó tará de asé Bangladecór modot loiyóre, tará zibá rifuzir kemp furai diyé, yiánottún ó bori ói giyé goi, basi giyé goi tará. En zamman ARSAr uore fit goijjé. Baki de asé Islami masor manúic maijjé taijjé en hoiyóre rakaraki ezzon loi ezzon goró gorónor mazé bout beci manúic ókkol mari sailó, lidar ókkol mailló, héndilla de asé zimmadar ókkol mailló, bout dhoilla manúic maijjé, en zamman har uore fit gorí de, kiyólla taráttu maittí insán maittí no dhora tará aziya no, aziya ar 50 bosór, 30 bosór age lóta tará manúic marar de asé, cíkka táin taráttun asé. Tará manúic mare de yíanoré ettór kimot no buzé. Toi tará manúic mari fare de étolla, cíkka tá asé de étolla, tará manúic mari mari ARSAr uore anzamman tulí diyé. Tulí donor baade, barahal, ab ehón aiyó, zettót mazé ikká yó hole háçai no farer, Buddhist elóm foriya siyasotdar ókkol Rohingyar, mani dase, loufiya ókkol ziín niki dase, zenar fuain ókkol ziín Bormar bútottu no, mani dase, Bormar bútottu baár mullukot neeliyóre, jinsiya setel óiyoré tará dase, dhoóñr dhoóñr añára Rohingyar faida gorí, Rohingyar lidar buli abas dedde, ítara sáñt loiyoré, eçé de honó hol háçai nofarir, ya ki goittám, Bormar bútore dhai bani dase, e kukilinna hoó de ya zurlikkar zenar fuaiya, híte dase, Arkanor bútore dase manúic, añára dase Arkanot mazé honókka da zaga óile dóri fari, ar sálla de añára honókka tiki nofarir. Eén hoiyóre Arkanor mazé Mogor maijja gáñthir mazé uçí sailó. Bicái Allar azab dase, tarár Allar gozob, Allar tháçar foijjé tarár uore. Foronor fore dase barahal hóri boçiyóre rifuzir kemor mazé luhai roiló. Ziín RSO dalal ókkol ziín niki dase, haiwanor fuzziyain hodún dase, Abu Ammare tohóno baár mullukottu goille de zimmadar híba, ezzone adai gorér. Ar decór maincé dase, ziín Arkanor bútore asé, manúic híin dase ondeilla wa. Mani, dhoóñrore ekkána dase kimot doiya, ítarattú zonogon asé hísafe, ítarare dase dhai bani baniyóre, dhoóñr boro banaiyóre dase ziín Bormar tabbe ókkol, RSO tabbe ókkol ziín asé, ínore dhoóñr manúic banaiyóre zimmadari dibo ri. Te ab ehón dase tará, kosúri ókkol, zulúm ókkol, rifuzir kemor mazé tora botora gorér ar koumor bajetor, koumor, Rohingyar bajet ziba asé, ibar foicá dase tará nuksán ókkol gorá cúru dóijje, dóijje ar ó bekuf dase, hom buzóiya, ziba niki dini taalim loiyóre dase duniyai bisi asotor mazé théng no dóiya ziba Abu Ammar asé, iba hóbor fonor zoriya tarare dase kessú koumor muntu ani sáza diyé. Sáza doónor mazé tará dase baáir ói gel goiya, baáir ói zaigói baade eén uggúa dase hókkani manúic accíl, Hacim, komandar Hacim, Hacim more dase hái felailó Bangladecór mazé. Lalos dibo, dók bala ya, eros dók bala ya dase kosúri golok bala, e besera ware tará hái felailó. Hái felai baade ya jomaatottú muhálef ói ziín RSO dhanda ókkol ziín asé, RSO sainca ókkol, ARSA-t goillil de iín beggín baáir ói gel goi. Baáir ówar mazé ehón ab dase aiyó, ya dase, ítara no entú Mogor fiça háilo, entú rifuzir kemp fura diyóre ARSA lon no failo, ehón dase ai ziro foinor mazé asé fallan ARSA hoiyóre, Hácro Bazar boiçók toiçók goríyoré, ítara Amerikattú giyé, ítara ontú aiccé, Dhahat tará dase mocora tocora gorí dase, A.K. Abdul Mumen, Asaduddin Khan, ziba Kamal asé, ibare tibare biraiyóre dase, Dhaha, Hácro Bazaror boiçók goilló, boiçók toiçók gorí tarar mocorar mazé, ziro fuain añára dase sairó dhahottú añár BTR óiti, añár dase ref óiti, añár fulis óiti, sairó dhahottú tuáñrare mouka gorí diyum, aññí foicá hái din hozom ofan, óle kin tuáñrare muddot diya thaim diyum, thaim yíanor bútore tuáñra ziín gorí faro hín goijjó hoiyóre, ARSA-r fuaindóre dase mouka loiyóre ziro fuaindóre mailló diriya. Hétara dhaijjé de hálika ARSA hoó de íba bana ziro fuainor mazé aiyóre sibi dóijje, tarár dile buz faiyé toó, ARSA-r ziín niki dase ham goríbar, Arkanor bútore gorí nofaré de héndilla ham ziín asé, héndilla kissú ham goríbolla dase ziro fuainor mazé báinde fossór loil, nolode no hók hotá. Tará fossór loiyé de yían, ítara dhaijjé de ARSA-r kule kufiya, ARSA-r ham dase, ARSA Arkanor zobinot no táke, eçé bútore beggílin ziro fuainot táke de. E moksód yían loiyóre ARSA-r fuain gola diyóre dase, zulum goríbolla dase cúru gorí dilo deriya. Abu Ammar tarare dóribolla, maribolla, mani dase ARSA hótom gorí félaibolla cesta goilló deriya. Gorónot ab ehón só, Allaró kuwot ola jomat zibá asé, ibáye ekku giran mazé ezzon zane bar kule neeli nofaré de zetto sistem banai félaiyé, toi yá ki goríbo? Tará modoti zibá Bangladecór ref, fulis, BTR, ziín niki dase, BGB, beggílinore dhak sára cúru goijjé, itará tó neelai nofarér ar, goille de itará neeloni nái. Hálot zeéne, zeéttot mazé mouka íba óigiyé goi, ó báiyain, lasottú dase. BGB ókkol, ref ókkole dase launcha mara cúru, rifuzir kemor mazé, e zero point or mazé launch mara cúru. Toi hétunor mazé Amirul Muhtarom Arkanor bútore e baki zero point or zimmadar ókkolore amor gorí di felailo de, fúna gel de halote, ó hoóde tuáñra faflik basó, tuáñra jan háraiyóre dase tuáñra tarare maribar kucíc no goijjó, tuáñra zaga eri di bair ói zogói. Amiror zeñtté ijazot faiyé, ítara dase zaga eri di bair ói ódode Bormar bútore goli gel goi di diya. Toi ítara, tara banaitó de, uán yián has karbar goittó de, ziín Bormar bútore goli no fare, gorí no fare, e ziníccún furai di felailo de diya. Haloke ekkán dase kimoti ziníc tara furai di no fare, ze ziníc ziín laikor hamor Rohingyar hamolla Allaye dase muaida gorí diye, Allaye beggúnore basai loiye, alhamdulillah. Bái ain dua goijjó, hóbor faidde híndilla, walekin dase e zalem ókkol ítara dase furai turai diyóre manúiccúnore cókosto di felailo. Kessú manúic dase Bangladecór bútore dase eskul gólai raái dilo, ar kessú Bormar bútore giyé de, kintu dase dhahai dhuhaiyóre kessú gólar, ítarare bañca maro, engoro, engoro, en e sistem ibá bonilo diriya. Abe ela aiyó, Ruáingga bái ende uggúa manúic maille, uggúa manúic maille, mariyóre ARSAr uore elzam tuli dilo mottor bad, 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 bad dase Ruáinggar moloi ókkol dolil loi ane eli zaito goi. Dolil en en dolil dito de Kuranor sura ókkol dase, zendilla dase fali fonna fore, yáttu aró gono gori fori foriyóre, baki dase Kuranor dolil ókkol diya cúru. Fotowa moloi ókkol boro boro dase muhaddesin boni boniyóre dolil diya cúru gori. ARSA zulum hár, ARSA endilla, ARSA endilla. Ó Ruáingga bái ain, muúmikká ARSA zibá Allalla uiththé de jamaat íbaye, zalem ókkol iín maribó de ottór mazé. Iín dase zalem de yían Ruáingga koume to buzí faijjó. Toi tarár ducmon, tarár janor uore hámla goré de iínoré zeñttót fura cúru dóribo, honó Ruáinggattún awaz kúlibolla mouka no óibo. Yían hoót, ót raikkó. Honó Ruáingga awaz kúli no faribá. Ruáinggar nam diyóre awaz kúlodde óile oneyo mujrem. Kiyólla, añáre zodi tuñí maródde óito gile añáttu ki gorá foribó? Cída boni tána foribó. Añáttu kafer maribolla ze niyot loiyóre aññí roiyí, añálla buli tuñí yó kafer ói giyó goi. Añálla buli tuñí yó kafer ói giyó goi, añáttu dase tuáñre maribolla toiyari ói zaa foribó. Hétolla muúntu zaiyóre hoóidde bái ain, ehón dase Kukiline ze boyan no diyé, onora fúinno, Zurlikkar fua dase Kukilinna ze boyan no diyé, ARSAr sopudhar ókkol zeçé asé éçe uá gañrai félo, mari félo, hítara dase zero pointottú aini faribó Kukilinna. Hozonor lidar beça tui, howá militari zurai faijjós, hoóñtte hozon, hodinor beça ar summa de zoni ódde tui. Tui uggúa beça Bormar sur, Bormattú sur gorí, tiañ foicá mari gorí, madhar gorí, aiyóre mani Bangladecór mazé hélan diyóre dase, iya Sitangot tákiyóre dase tui komon goror, ar sur dase sainsa ókkol loi miliyóre, walekin saic, saic huciyar. Iín ARSA, iín Allar jomaat, faf jomaat. Walekin dase bodola loibo de ottót, maribó de ottót, kafer to, kafer mucrik, tuáñra zettót mucrike ziín no goré, iín zettót tuáñra goijjó, walekin tuáñrar bodolar mazé, bodola loibo de ottót mazé, dak no sáriyo. Honó Ruáinggar galottún awaz dase, maijjé kella, moijjé kella hotá íba dase át tulibar mouka honíkkattú no óibo. Ó bái ain, Ruáinggar hók zetó din Ruáinggar hátot aní di no fare, Allar jomaat íba dase komzuri óibo de yían no báifo, walekin tará foóila zeén asé, ehóno héen asé, muúmikká yó héen táibo Allar toufik loiyóre, incállah héndilla hóbor ókkol fa zar, walekin dase tará perecani nái, tará kúci. Añárar hodún musolman bái indi añárar uore hámla goijjé, añárar uore war goijjé, ek motto no, tin motto, tin motto dase añárar uore war goijjé, añára tarár juabi no di, walekin juab diya foijjé de thaimot tará moijjé yó. Toóu taráttu zeéñtte busnor, muúmikká zai añáráttu war gorá foribó de ottót mazé, tará dase Ruáingga koumoré dhál banai juab di no faribó. Eddin eddin ami safor hóbor yían faiba onora. Assalamu alaikum.